Hello, sopite, tuni Pathen in damna eipeuvin, mun theh kikeh, mun theh kilah ho chu tuni a hi akan, aphan, asem ti diu ham, kahung kipat hon ahitai e. Ana veu hite, hoinam iti am, ole ahoilou lai imam ti ho chu ikiseipeh to diu ahi. Kipan a hite ama. Kipan a naosen toh kiboi kiboi jeng a ahitai. Amasa a chu bailam lam ti dia, kum dang a chu pipe ho kiahna kisem hin, tukum hi kanu ama thusah tah a, deidan tah a hi sem di kati hon hi, khao, plastic khao kachoh hon a, chuho a hi hin sem di kati hon hi. Ana veu te e khatvei. Chu vettuh a jui chu asetna um pon ahivang a chu eima lunggel kimansah diu, eima toh le tham machal mona diu a chu i um a ahile iphat jong mang, avangse a amang a jong kipang. Tia chu chuho jong chu la kihet chet ngai. Tia chu chu kan sei banga chu keini jong hi na katoh hon til a, katoh til hon a chu min themkhat kabol khom hon jongle numei banga ahiloule kajinu jong pasal banga. Ahivang keini chun nupa hina chu kavettuh hon a, ama hatna le ama gunchuna bol theina chu aman abol a, kipah tah a abol a, ken jong kei hatna le kei gunchuna chu kipah tah a kabol a ahile, anop ma anop ina toh chu machal jing. Hiti khat chu ngai ji. Mi vet dinga vang chu ahoimona kom jong chu um nan tin hijongle, ihinkhoa imachalna ding, ikhantouna ding chu eiman ikigel a, iji toh ikilunghetto le chu chu aphapen ahi. Tia chu Pathen lungsetna tu geiya hi toh le tham ho kabol khom hon a nom kasah a kasah. Natoh chu nom abah e um hi e. Hahsa tah a gim tah a toh le tham kibol a hinkho kimang hin ahivanga chu mihem chu ikihetthem to a, kipah tah a inatohna a chu lungthim nom tah a hon a itoh thei tina ahi. Hiche chu ahi nom a, koima anomsa thum tum jong akium pon. Mihem hina a chu hao gut gut ding, mi nei val ga nei ding tina jong ahipon. Itohna a chu ikipah a, iji toh ikihetthem a, itoh khom a, gentheina hile nom hah le ithoh khom a hinkho iman le, hichu hinkho nom iti ahi. Guys, kei khat le tang kei. Nisa sat toh hui hat toh. Kamit akichi te. Chia hi kandoh pan pan e. Kei hi kakipat tuh lou lai hi ama hin. Chia hi jou te. Cho hi te. Langa ho kipho ho hin cho ho. Lhen tuh kit ding achom asao. Gol tuh kit ding. Khot alutna lut, phat alutna lut he. Ipe. Chita bol pe loi ta. Mun thih sim hi phat alutna lut he. Chi. Langa hi an patna langa hi chaukul tabang khat na khatvei phan masat ding. Cha kona hi hung che kit na. Kah kah hi an la a. Langa hi ajona sem kit ding. Phat vang mo kisem sem ho toh akite tapoi na. Nati lou ha. Kiti mo sem ta kite ta hai mo. Chi hi ahi, cho ha. Hiti hi, hitai hi. Tia hi plastic khao a hung kivei a. Akhaina jong, akhaina ngaikhohsah. Ahilou le aga dei jong um ji jeh a chu. Chi thi kilham, in bang ham khat a aga khaina dinga chu. Semtha pai pai hitai. Chi. Tua hi lou langa, amun langa puhlhah lou lai jong, themkhat lhen theng lou lai jong um. Ken tua hi puhlhah lou lai ho hi kaga chom khom, kaga puhlhah kit ding. Ama hin naosen toh ol ol in na kithep in tin, na sem sem in tin. Lhen ding jong phabep pi um nalai, lhen theng lou lai. Chu ahile kan pu, in mun kan lhut kan pudoh kham kham hin tuni hi aga sem pat hin. Tila kum danga pipe ma kisem a chu phat jong lut lou. Tua hi khut a lutna lut plastic a kena a, i ke le, in pu le, i pho le, i phan le, a semna a, hita phat jong a lutna lut, khut jong a lutna lut hin. Chi dungjuia hi, aman amol jong hi hin kivetuh ding hin kisah je. Tam thim a wholesale thim ti diham, tam lah thim ho chu themkhat discount um in tin, khat seh seh single a la ho vang chu discount um thei lou deh he. Chu ho hi ahi te. Tukum dia in tha a kibol chu. Lunglut lheh ama jong. Nao thip pet pet le. Lunglut ta. Hung o, hung o langa, ni no. Hung o. Chita bol ka pe loi ta. Ma hi multi talented ati ho he. Bol mo nei lou. Kei vang chu ong, hitia kithep thep ma tou muna ho chu. Chomkhat a jo a chu ka phan le, ka sem le, ka bol le ka imut suhdoh jeng. Ahivanga kan suhkim hon a hung tam teng le kibol thotho ding, hung kitho thotho ding. Chi loi ta bol ka la ta. Chi loi ta.